Esta grabación se dio a conocer aproximadamente a mediados del 2018. El origen del video ha permanecido como desconocido, pero hay quienes aseguran fue grabado en el bosque estatal de Black Hills, Estados Unidos. Este aterrador bosque esconde un sinfín de historias y relatos escalofriantes contados por exploradores y campistas que han experimentado permanecer una noche en este lugar. Ellos mencionan que este sitio lleno de una inmensa vegetación, en el fondo oculta a una serie de criaturas que sobrepasan la barrera de lo imaginable. Okay. Stop. Okay.